Ҫӗнӗ Шупашкарта спорт уявӗ иртрӗ. Раҫҫейри чи вӑйлӑ спортсменсем Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн кубокне ҫӗнсе илессишӗн тупӑшрӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкара Раҫҫейри чи вӑйлӑ командӑсем, паллӑ спортсменсем, сумлӑ тренерсем пуҫтарӑнчӗҫ. Хӑйсен вӑйне чӑваш ҫӗрӗ ҫинче тӗрлӗ дистанцире чупса тӑрӑшшӗне тата ҫӳллӗшне сиксе пурӗ 800 ытла спортсмен тӗрӗслерӗ. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе ӑмӑртусем Ҫӗнӗ Шупашкарти Олимп резервӗсен виҫҫӗмӗш спорт шкулӗнче иртрӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗн кубокӗшӗн пыракан ӑмӑртусем 2013 ҫултанпа Раҫҫей шайне ҫӗкленчӗҫ. Пӗлтӗртенпе вара Раҫҫейри Гран-прин пӗр тапхӑрӗ пулса тӑчӗҫ. Чӑваш Ен спортсменӗсем ҫак тупӑшура икӗ ылтӑн, пӗр кӗмӗл, виҫӗ пӑхӑр медаль ҫӗнсе илме пултарчӗҫ.